Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac, a'hneiv mbuo aengx duqv buangh orqc. A'hneiv haic aengx duqv buangh yietc zungv lomh nzoih Ziouv nyei mienh orqc, daaih juangc jienv doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, caux yie mbuo buo dauh dorc fai orqc, maaih deix nor benx deix mbuo nyei nziex mv baac lorqc. Da'muangx aac, mbuo nyei wuic, sieqv dorn wuic hnangv nor deix laeh? Wuic jiex daaih buangh camv dauh mienh nyei, laengz zingh Ziouv orqc, duqv buatc taux ziex nyungc liuz aengx duqv loc taux dienx taaih nyei gong buangv 30 hnyangx nor. Laengz zingh Ziouv buatc maaih mienh camv nyei duqv muangx haiz liuz nor. Naaiv benx yietc nyungc dongh waac mbuo haih, mbuo nyei siang-za'eix dongh waac haih mingh taux se hnangv ih zanc mbuo hoqc Ging-Sou nor se longx nyei orqc. Weic zuqc zoux bun mienh mv zuqc mingh haaix ndau, maaih yiem biauv muangx duqv nyei. Mv baac se za'gengh zuqc maaih hnyouv nyei mienh, mv maaih hnyouv nor, weic zuqc ninh maaih ganh nyungc baeng jienv mbuo nor, dangh mbuo baan baan dangh nor, mbuo za'gengh mangc ganh nyungc hnyouv aqv. Hnangv naaic, tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Laengz zingh orqc. Nyungc dorh liuz ni meih mv duqv mingh mv baac haiz gorngv meih mv baac maaih buonc. Lomh nzoih taan deix dien mbuo hnangv nor weic haaix diuc maaih buonc nyei naaiv? Yie mv duqv mingh mv baac yie duqv buatc mbuo nyei, mbuo buatc yie mbuo nyei naaiv. Maaih deix gorngv buatc yie lamh deix ndortv ei nor, zuqc benx yie mbuo nyei i norm ndorm zanc hnangv naaic nyei. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nyei, duqv taan deix dien caux jienv wuov mienh muoz-doic hoqc gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en, lengc jeiv yiem naaiv dienx taaih naaiv. Yie laengz zingh dongh duqv haiz muangx haiz nyei mienh wuov orqc, zanc fin-saeng ninh gorngv div wuov hnangv haaix nor ninh yaac orn mienh muoz-doic gengh nyei buatc naaiv se longx haic nyei. Maaih deix mouz deix muangx nyei nor, hiuv duqv Ziouv. Maaih deix yaac gorngv, Ov, muangx liuz oix hnangv gorngv deix fin-saeng haih gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei waac ga'haav, mbuo yietc duqv benx fin-saeng nor. Mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor. Mv zeiz gorngv yie mbuo mv zeiz daaih naaiv heuc mbuo gan yie mbuo fai hnangv yie mbuo zuqc yie mbuo mv nzueic aqv. Ziouv Yesu nzueic jiex nor, ih hnoi mbuo nuqv mbuo dauh dauh gan Ziouv Yesu nor orqc. Nor gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Ih hnoi yie ih zanc nor yie naaiv i norm lungh aanx zanc nor, nyanc baac lungh aanx nor, nyanc njang nyei. Longx nyei orqc, laengz zingh Ziouv. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo sienx Ziouv nyei mienh naaiv, nyungc-nyungc mbuo zoux nyei naaic, mbuo bun Ziouv duqv zipv njang-laangc weic zuqc Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn njiec daaih zuoqc mbuo nzuonx. Ninh nyei Dorn nyei buoz-nziaamv maaiz mbuo nzuonx, mbuo benx ninh nyei nouh gauv nouh beiz hnangv Baulo gorngv nor. Mbuo mienh nyei Ging-Sou, Ging-Sou naaiv ninh faan gorngv zoux bou nor, mv baac mbuo mangc nqingx nyei nzaangc nor ninh gorngv mbuo weic zuqc mbuo duqv maaiz nzuonx daaih mbuo maaih ganh dauh Ziouv nyei aqv. Mv zeiz Saadaan zoux mbuo nyei ziouv aqv. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv. Mv zeiz kungx zoux mbuo nyei Ziouv, mv baac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv aqv. I nyungc oc. Maaih deix ziouv naaic ninh maaih bou maaih nouh, baamh mienh mbuo heuc ziouv oc. Ninh nor mbuo nyei Yesu Giduc naaic zoux mbuo nyei Ziouv yaac zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Hnangv naaic naaic bun mbuo zoux nyungc-nyungc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo mv zunc mienh hnangv dorh liuz gorngv nor, mbuo mv zunc mienh. Mbuo yaac mv zeiz buatc mienh, mbuo yaac oix hlo daaih hnangv dauh mienh nor, mv zeiz. Mbuo tov Ziouv tengx mbuo. Mbuo nyei daux gaux nyei waac naaic gorngv, Ziouv aac, tov meih tengx yie, bun yie haih benx dongh dauh mienh dongh meih bun yie benx wuov, dongh meih oix zeix yie daaih benx wuov. Hnangv naaic oc. Hnangv sieqv dorn naaic gorngv, hnangv yie ganh lengc jeiv naaic gorngv, Ziouv aac, tov bun yie haih benx dongh dauh dongh wuov cing dorngh dongh meih zeix daaih wuov, dongh meih oix yie eix duqv benx wuov dauh wuov, tov bun yie benx taux dauh mienh. Liuz aengx benx taux dauh auv, yie benx auv, yie maaih m'jangc dorn nyei, bun benx dauh auv liuz dangh maaih fu'jueiv naaiv gorngv benx nyungc maa fai benx dauh maa, mv baac yie mv maaih fu'jueiv oc, mv baac yie maaih lingh wuonh nyei fu'jueiv. Longx haic. Mbuo maaih deix hnyungv aengx jaa deix dien fai mienh muoz-doic aengx haiz. Mv maaih nor mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou oc. Weic zuqc mbuo daaih njaaux Ging-Sou nyei jauv mbuo hoqc Yo^han da'yietv zaang. Ih hnoi nyei hoc dauh gorngv maaih i dauh Yo^han nyei sai-gorx gan Yesu. Mbuo hiuv nyei fai mv hiuv? Yesu naaic ninh nyei sai-gorx naaic yiem ziex bung ziex louc nyei daaih. Maaih i dauh, gorngv taux hnangv hiuv duqv mbu'ziex dauh yietc zungv nqa'haav naaic hiuv duqv mbu'ziex dauh mv baac haiz gorngv taux i dauh nyei mbuox, maaih i dauh mv gorngv mbuox i dauh. Gan gorx Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh. Liuz nqa'haav Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh naaic ninh gorngv wuov, ninh gorngv Tin-Hungh nyei Dorn fai Me^si^yaa fai ba'gi yungh dorn, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn se duqv buov ziec wuov. Ninh mingh zuqc zieqv duqv ninh benx Me^si^yaa nor, ninh mbuo guangc Yo^han jiex leiz wuov dauh mingh, mingh gan Yesu Giduc zoux ninh nyei sai-gorx orqc. Naaiv mbuo hoqc taux deix jauv. Hnangv naaic nor mbuo tov, mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou ziouc tov daux gaux orqc. Tov Ziouv dorh jauv yaac tov Ziouv koi muangx nyei mienh nyei hnyouv gaengh, mv zeiz kungx koi m'normh hnangv, koi ninh hnyouv gaengh caux jienv orqc. Ok, dorh liuz aac, tov meih daux gaux oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo ceng meih Zaangc Diex, laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh haic. Ih zanc yie mbuo aengx duqv lomh nzoih nyei gapv zunv daaih mangc Ziouv Tin-Hungh nyei waac maiv gunv yie mbuo yiem haaix norm guoqv, yie mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv naaiv Ziouv Tin-Hungh ganh donx ziangx, Ziouv Tin-Hungh ganh liuc leiz daaih liuc benx norm ziangh hoc jaaix haic bun yie mbuo. Tov Ziouv nyei Singx Lingh bun yie mbuo gengh nyei nziepc nzingx nyei hnyouv oix hiuv duqv Ziouv Yesu, mv daan gorngv hiuv duqv wuov Ging-Sou nyei jauv hnangv, mv baac buatc Ziouv Yesu liuz zipv Ziouv Yesu benx yie mbuo nyei Njoux Ziouv liuz bun Ziouv Yesu nyei waac zorc yie mbuo, bun Ziouv Yesu nyei waac ceix yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo Zaangc Diex, yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bun mbuo hoqc Ziouv nyei waac hoqc daaih bun mbuo bieqc hnyouv liuz bun mbuo ei jienv zoux yaac bun mbuo longc yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz kungx yietc liuz muangx hnangv mv baac mv bieqc hnyouv hnyouv oc. Hnangv naaic oc. Naaiv nor mbuo koi naaiv Yo^han oc, Yo^han Kuv Fienx wuov oc. Mv zeiz da'yietv fai da'nyeic fai da'faam Yo^han, mbuo doqc wuov Yo^han Kuv Fienx wuov oc. Ninh yiem da'yietv zaang oc, da'yietv zaang mbuo yietc hnoi hoqc deix ndaauh ndaauv nor, mv baac gorngv taux benx yietc nyungc wuov hnangv deix wuov loz-hnoi jiex daaih nyei jauv oc, liuz mbuo hoqc taux naaic nyei. Liuz nor yiem naaiv 35 mingh taux 42 oc. Ninh se gorngv taux mv deix i dauh sai-gorx, gan gorx Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, dongh fiev naaiv, mv zeiz fiev sou ga'dorngx, dongh wuov daaih ndaangc tengx Yesu koi jauv wuov dauh oc, jiex leiz wuov, jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han wuov. Liuz nor ninh gan gorn dauh liuz Yesu daaih, buatc Yesu, zieqv duqv Yesu haaix dauh, liuz nzunc ninh mbuo guangc jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han, mv gan aqv, mingh gan Yesu Giduc oc. Hnangv naaiv oc. Hnangv naaic nor mbuo mangc naaiv 1557 oc. Yo^han naaiv benx wuov Yesu nyei sai-gorx fiev nyei kuv fienx oc, gorngv taux Yesu nyei maengc oc, gorngv taux ninh maengc hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo doqc naaiv 35 nyei doqc liuz dangh bun nyei i dauh dorc tengx yie doqc dorngx mi'aqv oc. Ninh gorngv 35 oc, ninh gorngv da'nyeic hnoi Yesu caux i dauh ninh nyei sai-gorx aengx souv jienv wuov, eix leiz se wuov ndoqc hlen oc. Buatc Yesu jiex jauv, Yo^han ziouc gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Wuov deix i dauh sai-gorx haiz Yo^han hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh. Yesu huin nqaang buatc ninh mbuo, huin nzuonx buatc ninh mbuo gan jienv daaih ziouc naaic aqv, Meih mbuo lorz haaix nyungc? Ninh mbuo dau oc, ninh mbuo gorngv, Laa^mbi aac, meih hitv haaix norm dorngx? Laa^mbi wuov joux waac se eix leiz se sai-diex. Yie yiem 39 mingh taux 41 fai? 39. Yesu dau, Daaih mangc maah! Wuov zanc njiec aanx leih maiv go biei norm ziangh hoc, ninh mbuo ziouc gan jienv Yesu mingh taux ninh hitv nyei dorngx, yaac caux ninh yiem wuov taux hmuangx. 40. Haiz Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh, maaih dauh zoux Simon Bide nyei youz, An^ndaa^lu. 41. An^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, mbuox ninh, Yie mbuo buatc Me^si^yaa loh. Me^si^yaa wuov joux waac nyei eix leiz se Giduc. 42 naaiv gorngv, An^ndaa^lu ziouc dorh Simon mingh taux Yesu wuov. Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv, Meih se Yo^han nyei dorn, Simon. Yaac naaiv jiex meih nyei mbuox oix zuqc heuc Yaafatv. Yaafatv faan daaih gorngv Bide. Kaafatv. Kaafatv. Longx nyei oc. Kefatv naaiv joux waac se benx hnangv ninh mbuo nyei Yiutai fai Aramaic, Aramaic nyei waac. Ninh benx Hebrew nor daaih gorngv Bide, Bide naaic se Petra, Petro, Petro naaic, Petro naaic nqipc waac, naaic gorngv la'bieiv wuov, Petro. Longx nyei oc. Hnangv naaic mienh muoz-doic mbuo mangc, mv zuqc mangc deix ninh gorngv nyei jauv liuz mbuo mingh mbuo zuotc deix oc, yietc dauh zuotc deix dien. Mbuo mangc naaiv 35 oc. Ninh gorngv da'nyeic hnoi se gorngv taux Yo^han zoux nyei gong, da'yietv da'nyeic fai ninh mingh jiex wuom nyei leiz wuov oc, ninh wuov ndoqc hlen wuov oc. Liuz nor naaiv ninh mv gorngv baac ganh norm dorngx daaih ninh daaih yie wuov tengx mienh jiex wuom nyei leiz oc, goiv hnyouv nor mbuo gorngv taux wuov. Liuz nor yiem juov maaih hnoi nor, sou jiu wuov oc, sou jiu wuov ninh buatc Yesu jiex jauv aqv. Yesu jiex jauv. Ninh ziouc gorngv, Wuov ba'gi yungh dorn, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Hnangv naaic oc, eix leiz se daaih Tin-Hungh nyei dongh wuov ba'gi yungh dorn se yiem I^saa^yaa haaix nyungc, I^saa^yaa 53 wuov, ninh gorngv taux maaih dauh ba'gi yungh dorn, dunh yunh nyei longx nyei, mv maaih dorngx waaic, mv maaih dorngx nqemh, mv baac daaih buov ziec wuov, bangc nangh daaih buov ziec daic wuov mienh weic mbuo nyei zuiz wuov. Ninh dongh gorngv taux daaih ba'gi yungh dorn nyei naaic, I^saa^yaa 53 naaic oc. Ninh meih mbuo, yie bun meih mbuo lomh nzoih aengx gorngv deix dien. Dorh muangx aac, meih gorngv deix dien naaiv 35, 36 oc. Daaih maaih hnyouv daaih maanc jaav. Mbuo buatc taux gorngv Yo^han jiex daaih wuov nzunc mbuo hoqc taux gorngv Yo^han tengx Yesu zoux zengx se ninh ganh benx yietc dauh zoux zengx nyei mienh aqv naaic. Wuov norm hoc ninh ndutv bun mienh camv mangc, aengx gorngv ziex nyungc gorngv taux gorngv Yesu se dongh haaix dauh. Gorngv liuz nzunc ninh ziouc za'gengh haaix jangx yiem go fai yiem mienh camv nyei dorngx gorngv, gorngv taux ih zanc ziouc taux fatv nyei ziangh hoc fai caux fatv nyei se i dauh ninh ganh nyei sai-gorx nyei, ninh ganh nyei sai-gorx dongh wuov gan bieqc, gan ninh naaic gan bieqc gan cuotv nyei liuz, ninh tengx mienh jiex wuom nyei leiz naaic nziex sai-gorx tengx jienv ninh njaaux haaix nyungc wuov dauh wuov deix naaic muangx nzengc gan jienv zoux. Hnangv beiv hnangv ih zanc mbuo nor, se gorngv mbuo benx fin-saeng nor, mbuo njaaux haaix dauh naaic, caux mbuo hoqc Ging-Sou fai caux mbuo hoqc nzung fai naaic ninh maaih mienh gan mbuo nyei. Mv baac norm hoc naaiv gan ninh nyei mienh naaic ninh mv qaqv gorngv mbuo zuqc gan jienv yie mangc yie, weic zuqc yie benx koi jauv nyei mienh, yie daaih dongh zoux zengx wuov dauh mienh. Mv baac ninh nuqv yietc nyungc dongh waac jienv haic nyei se ninh mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv, mangc maah, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Ninh gorngv se benx beiv jienv yaac zeiz yaac ei loh ngaengc waac gorngv yaac zeiz. Mv baac ninh gorngv duqv nqaengc yaac gorngv duqv za'gengh zien haic, za'gengh gorngv daaih mv maaih norm dorngx binc nyei gorngv, dongh meih mbuo zuov wuov dauh wuov, dongh meih mbuo oix hiuv gorngv haaix dauh haih daaih tengx meih mbuo fai dongh mbuo hnamv jienv maiv lamh hnamv wuov dauh se dongh wuov dauh aqv. Wuov dauh se benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Yie hnangv nor gorngv nor, ninh mbuo Yiutai Mienh naaic ninh mbuo hiuv aqv, gorngv yungh dorn naaic daaih zoux haaix nyungc, weic zuqc zinh ndaangc longc ngaengc waac ninh mbuo longc ba'gi yungh dorn teix zuiz buov ziec lo haaix zoux ziex nyungc wuov horpc zuqc zoux nyei jauv se yiem Ziouv nyei nza'hmien zoux nyei gong nyungc-nyungc zungv daaih biaux ndutv ba'gi yungh dorn nyei jauv. Hnangv naaic ih zanc mbuo buatc gorngv Yo^han ninh yietv buatc liuz ninh gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx gorngv, dongh wuov dauh nor maah, dongh waac mbuo hnamv daaih oix zuqc zuov yaac haih teix mienh camv nyei zuiz se dongh wuov dauh, weic zuqc mbuo mangc da'huotv mingh nor mbuo buatc gorngv ninh gorngv duqv mengh nyei ba'gi yungh dorn nyei gong se daaih zoux haaix nyungc oc. Zanc mbuo buatc gorngv ninh nuqv mbuox ninh sai-gorx mbuo, ninh mv bingx, ninh yaac mv nzaeng. Naaiv yietv buatc naaiv nor mbuo buatc taux Yo^han nyei hnyouv naaic za'gengh zien nyei benx yietc dauh dongh waac hnangv mbuo mienh gorngv ninh hnyouv naaic gengh koi daaih gengh hnangv ndaaih hnangv koiv nor, ninh haih gaanv duqv mbuo. Mbuo naaic mbuo mv naac oix gorngv la'zungv naac bun mienh hiuv, mv baac ninh nuqv jauv, nuqv duqv ziangx fai nyei, ninh gengh gorngv duqv haaix nyungc oc. Mbuo buatc gorngv wuov zanc mbuo duqv gorngv jiex nyei wuov, zien-zien Yo^han ninh yaac gorngv jiex daaih gorngv se Ziouv Yesu se benx ba'gi yungh dorn. Naaiv se benx da'nyeic nzunc ninh gorngv. Aengx wuov nzunc mbuo yie gorngv nyei oc, gorngv se ninh se gorngv Ziouv Yesu benx ba'gi yungh dorn maiv daan naaiv hnangv, aengx nqa'haav gorngv Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei Dorn aqv. Mbuo duqv gorngv jiex dongh nzunc hnoi. Hnangv naaiv, yie buatc gorngv se da'nyeic hnoi liuz, mbuo buatc naaiv mv jaax qangx naaiv benx dongh wuov Ziouv Yesu ninh jiez gorn zoux wuov zunh kuv fienx fai jiez gorn zoux ninh gong daauh norm leiz-baaix. Gorngv da'yietv hnoi Ziouv Yesu ninh daaih jiex leiz. Da'nyeic hnoi wuov nzunc mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh yangh hungx jienv wuov Yo^han mingh. Mv nzunc hnoi naaiv aengx gorngv da'nyeic hnoi, da'faam hnoi naaiv, mv nzunc hnoi naaiv Ziouv Yesu ninh maiv hungx jienv wuov Yo^han mingh aqv, ninh yangh jiex jauv hnangv. Nor mbuo buatc nor gorngv maaih deix naaiv ninh mbuo zieqv duqv nyei gorngv Yo^han naaic se gengh nyei benx Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh, gengh nyei longc jienv haic nyei. Naaiv dongh norm ziangh hoc zungv maaih mienh camv nyei gan jienv Yo^han aqv, daaih jiex wuom nyei leiz muangx Yo^han zunh doz lo haaix aqv. Naaiv ninh mbuo zungv siangx daaih naaic dongh wuov zoux hlo nyei mienh, njaaux leiz nyei mienh daaih heuc ninh mbuo daaih naaic gaax Yo^han se benx haaix dauh, benx Ziouv Yesu fai benx wuov douc waac mienh E^li^yaa fai benx haaix dauh, gorngv ninh maiv zeiz, maiv zeiz. Nor ih hnoi mbuo mangc naaiv oc, mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh daaih, ninh daaih ninh yaac benx yietc dauh gengh nyei dongh wuov gauh hlo jiex Yo^han aqv. Hnangv naaic, ninh mbuo buatc nor ninh mbuo i daaih benx muoz-doic oc. Ninh ih zanc mbuo buatc gorngv se Ziouv Yesu ninh hiuv duqv haaix zanc ninh caux Yo^han zuoqc nyei, caux Yo^han haaix zanc ninh zoux gong la'nyauv nyei, ninh mbuo, ninh mv oix zoux bun mienh hnyouv zunv gorngv, Yie zuqc gan haaix dauh, yie zuqc gan haaix dauh. Nor norm ziangh hoc mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu ninh oix lengh nyei mingh aqv, weic zuqc ninh gong ninh maaih ninh gong, Yo^han ninh maaih Yo^han nyei gong. Nor yie aengx buatc duqv nzunc hnoi Yo^han gorngv se, Yie maiv hiuv duqv ninh, mv baac ninh benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, benx mbuo gaax mbuo gorngv jiex nyei gorngv se zinh ndaangc mbuo faix nyei ziangh hoc ninh mv hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh kungx hiuv duqv gorngv benx muoz-doic hnangv, benx dauh hnangv fu'jueiv hnangv. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo buatc gorngv se Yo^han ninh, Ziouv Tin-Hungh yaac ganh biux mengh bun ninh buatc nor hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh se benx haaix dauh, hiuv duqv benx haaix dauh. Liuz mv zuqc hnoi naaiv ninh gengh nyei hiuv duqv Ziouv Yesu se benx Zaangc Diex, oc, benx Ziouv Yesu se benx naaiv ba'gi yungh nyei Dorn aqv. Ninh gorngv liuz aengx gorngv nor, mbuo mangc nor ninh nyei sai-gorx wuov nzunc hnoi wuov ninh gorngv naaic ninh sai-gorx yaac mv gan jienv mingh. Naaiv da'nyeic nzunc ninh gorngv ninh nyei sai-gorx gan jienv mingh aqv. Mbuo buatc oc, gorngv mbuo hoqc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaic, mbuo zuqc longc ziangh hoc nyei hoqc, hoqc deix, mv zeiz gorngv jiez gorn hoqc dangh hnangv gaux aqv, mv daaih muangx aqv, mv daaih hoqc aqv. Mbuo zanc mv zien-zien nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu benx haaix dauh. Naaiv ninh nyei sai-gorx gorngv liuz gorngv liuz, wuov Yo^han nyei sai-gorx zuqc hiuv duqv aqv, ninh ziouc gan Ziouv Yesu mingh nor. Naaiv mv gaengh mingh taux 37 naaiv, gorngv 37. Yie zorc deix dien hnangv oc. Yie zorc deix dien, yie sienx gorngv Yo^han hiuv duqv Yesu naaic haaix dauh nyei weic zuqc dongh wuov Maa^li^yaa oc. Maa^li^yaa mingh mangc wuov E^li^saa^mbetv wuov ni. E^li^saa^mbetv nor mbuo hoqc jiex daaih wuov, ninh dungv biu ni, ninh biu jiez sin mingh zipv Yesu ni. Yie sienx gorngv, yie ganh lengc jeiv nyei nor, yie sienx gorngv Yo^han hiuv duqv Yesu Giduc nyei, weic zuqc ninh mbuo i dauh naaic benx Singx Lingh benx daaih nyei fu'jueiv. E^li^saa^mbetv yaac benx nduov hnangv ninh i hmuangv duqv gox aqv, caux Se^kaa^li^yaa yaac gox aqv. Liuz nor ninh mbuo maaih nyei, daaih yiem maaih buonc Ziouv bun ninh mbuo maaih daaih cuotv daaih haih benx gu'nguaaz. Daaih Yo^han naaiv ninh daaih tengx koi jauv hnangv. Liuz nor faix nyei yiem ga'sie ninh duqv juqv hlaax nyieqc. Maa^li^yaa wuov Yesu kuh jang baaux Maa^li^yaa nyei sin hnangv mingh nzaaux naaiv ninh dungv haih biu naaiv. Yie sienx gorngv, yie ganh oc, yie cing-dorngh sienx gorngv naaiv Yo^han hiuv duqv Yesu Giduc zoux wuov Me^si^yaa nyei oc, faix nyei ziangh hoc. Liuz nor nyei mbuo mingh faaux zeiz nyei. Liuz nor mbuo yaac hiuv duqv gorngv ninh buatc, ninh gorngv, ninh nyiemc oc. Yo^han aengx gorngv cuotv bun mienh haiz aqv, ninh hiuv nyei lorqc. Ninh duqv zieqv duqv nyei. Ninh gorngv cuotv naaic duqv bun wuov deix mienh guanv guanh nyei wuov. Eix leiz mv dungx daaih zunc yie oc. Yie Yo^han hnangv, yie tengx koi jauv hnangv, yie tengx jiex wuom nyei leiz goiv hnyouv, tengx mienh goiv, tengx mienh jiex wuom nyei leiz bun ninh mbuo zieqv duqv nor maaih zuiz nor zuqc goiv hnyouv hnangv. Mv baac yie mv zeiz Me^si^yaa. Dangh nor buatc mienh camv nyei gan jienv ninh oc, yie wuov ndoqc hlen ni, mienh mbaih mbaih nyei, ninh mv gorngv benx ziex dauh sai-gorx, mv baac cuotv maaih mienh camv nyei gan jienv mingh. Nza'baav nziex dungv baeqv lengh dauh, mbuo mv hiuv duqv ba'ziex dauh. Da'hnangv ninh mbuo mienh zunc Yesu nor, ninh nyei uix naaic yietc nzunc naaic ninh gorngv 5000 naaic kungx saauv m'jangc dorn hnangv ni. M'sieqv dorn fu'jueiv dungv saauv. Naaic mbuo mv hiuv duqv ba'ziex dauh gan Yo^han oc. Yie mv gorngv gorngv ba'ziex dauh, mv baac hiuv duqv gorngv camv nyei, ninh buatc nyei jiex ninh gorngv naaic mbuo deix haiz nyei gan ninh nyei mienh aqv. Yie mv zeiz Me^si^yaa oc. O, wuov Me^si^yaa daaih aqv, Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn daaih, dongh daaih buov ziux mbuo nyei zuiz dongh dauh aqv naaic nyei. Liuz ninh nuqv jauv tengx mienh bieqc hnyouv hnangv naaic oc. Liuz nor dongh muangx meih mingh wuov 37 mingh 38, naaiv dangh maaih hnyouv nyei dangh maanc aengx jaav deix oc. Mbuo buatc naaiv ndau wuov mv deix i dauh tengx mienh jiex wuom nyei leiz nyei Yo^han nyei sai-gorx i dauh, ninh mbuo yietv haiz, ninh mbuo muangx haiz ninh mbuo sai-diex nor, ninh mbuo ganh nyei fin-saeng gorngv, dongh wuov dauh naaic benx Tin-Hungh ba'gi yungh dorn naaic, ninh mbuo ziouc gorngv, ninh mbuo gan jienv mingh aqv. Ninh mbuo gan mingh, ninh mbuo yaac mv zuqc tov, ninh mbuo mv gorngv yie mbuo gan aqv oc, yie mbuo guangc meih, yie mbuo mingh aqv oc, ninh mbuo mv gorngv. Ninh mbuo gan jienv mingh liuz, Yesu yaac mv hnangv yietc joux oc, mv baac Yesu hiuv nzuonx daaih buatc ninh mbuo gan jienv daaih ziouc naaic, mbuo lorz haaix nyungc? Ninh mbuo gorngv ni, mangc ninh mbuo dau nyei waac, ninh gorngv, Lapv^mbi aac, yie gorngv joux waac naaiv, ninh mbuo ziouc hiuv duqv ninh eix leiz. Weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv, mv joux waac se gorngv taux sai-diex nyei jauv. Ninh mbuo Yiutai Mienh naaic yaac hnangv daaih meih mbuo porv naaiv gauh mengh nor, mv baac gorngv taux gorngv mbuo yie gorngv haaix zanc mbuo yie gorngv, o, yie zoux fin-saeng nyei mienh fai njaaux Ging-Sou nyei mienh fai tengx mienh daux gaux nyei mienh naaic, mbuo hiuv nyei. Gorngv jiu-baang bieiv naaic mbuo ziouc hiuv aqv. Hnangv naaic ninh mbuo yie heuc joux waac bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyiemc, ninh mbuo laengz mingh gorngv Yesu se benx yietc dauh dongh waac haih njaaux leiz yaac hiuv duqv dongh waac loz-hnoi nyei waac loz-ngaengc waac lo haaix liuz, dongh mv nyungc mienh naaiv ninh haih yiem ninh mbuo nyei waac zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai yiem ninh mbuo nyei, dongh waac ninh mbuo gapv zunv hoqc Ging-Sou nyei ziangh hoc se ninh mbuo nyei dingh gong hnoi lo haaix, dongh mv nyungc mienh ninh haih njaaux. Ninh mbuo yietv buatc hnangv ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo ganh laengz nyei eix leiz se, yie heuc daaih haaix jangx ninh hnyouv zungv laengz nyunc nyei gorngv, yie oix benx meih nyei sai-gorx nyei waac. Lapv^mbi aac, naaic ninh zungv heuc, zungv mv tov yaac mv maaih haaix joux waac jiez gorn ninh hnangv nor gorngv liuz. Mbuo mangc gorngv mv deix i dauh sai-gorx ninh mbuo oix gan se weic zuqc Yo^han gorngv nyei waac. Liuz ninh mbuo yaac buatc Yesu njaaux nyei waac, aengx buatc Yesu zoux nyei sic liuz zoux bun ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo nyunc, ninh mbuo laengz nyiemc gorngv Yesu se dongh laanh mienh aqv. Liuz ziouc a'hneiv nyei gan jienv mingh oc. Mv gunv mbuo maaih ziangx sai-diex, mv baac ih zanc mbuo mingh nyei gan jienv dauh mingh mi'aqv, weic zuqc mbuo yie mangc taux naaiv nor, se gorngv mbuo aengx hnamv taux lingh wuonh nyei jauv nor, a'jang wuov mbuo gorngv Yesu jiex jauv hnangv Yo^han Ziouv mbuox ninh sai-gorx gorngv, dongh mv dauh aqv, Tin-Hungh bun jienv yungh dorn. Mbuo nzengc-nzengc dorh mienh daaih gorngv naaic, mbuo gorngv taux bung ndau gauh camv nyei aqv. Maaih deix mienh yietv jiex jauv mbuo gorngv daaih lauh, mbuo zungv zorqv mienh daaih zunh lauh aqv naaic, yietv jiex jauv ni dongh dauh naaiv maah. Ba'hnoi yie gorngv taux waac, ninh nziaauc daaih nyei nqox niaa, mv hiuv. Ninh dauh dauh, ninh dauh ninh mbuo gorngv nyei waac nzengc gorngv waaic bung ndau oc. Mbuo buatc Yo^han ninh nyei hnyouv hnamv Ziouv, ninh hiuv duqv gorngv ninh gong haaix nyungc. Hnangv naaic Yesu jiex jauv ninh mv dorh haaix nyungc torngv Yesu nyei njang-laangc, ninh yaac mv nzaeng liuz. Ninh gorngv zaqc mbuox sai-gorx, sai-gorx gan jienv mingh, ninh yaac mv nzaeng yietc joux. Hnangv mbuo nor, mbuo yietv njaaux liuz mienh, o, yie njaaux duqv mienh caux yie, ninh mbuo zungv haih hoqc Ging-Sou, haih zoux bieiv, haih dorh leiz-baaix aqv. Yie yiem aqv dangh, o, ih zanc cing ninh doqc ziangx Ging-Sou mingh lov, meih mienh gan mv nyei mienh mingh gan cing nor, yie ziouc haiz hnyouv mun. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo mv gaengh gan haaix dauh kungx gan yie hnangv naaiv, mbuo maaih haaix nyungc mbuo daaih foux zuqc yie, mbuo daaih tengx zuqc yie ni, yie ziouc duqv norm mengh oc. Mv baac mbuo aengx mangc taux gorngv Yo^han ninh mv maaih nyungc hnyouv nzaeng mienh. Ninh hiuv duqv gorngv mbuo dorh mienh daaih kaux fai daaih taux duqv njoux nyei jauv naaic, mbuo nyei zunh doz mienh fai mbuo hoqc Ging-Sou nyei mienh fai mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, benx Ziouv nyei gong-mienh naaic, mbuo nyei gong se dorh mienh daaih taux Yesu, mv zeiz dorh mienh daaih taux yie ganh hnangv. Se gorngv mbuo kungx njaaux mienh gan yie hnangv naaic, deix hnoi yie mv yiem naaic, mienh guangc Tin-Hungh nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv leiz-baaix yie mingh zoux leiz-baaix, ninh mbuo gan jienv mingh. Hnangv naaiv leiz-baaix yie mingh zunh doz, ninh mbuo gan jienv mingh. Hnangv naaiv leiz-baaix yie dorh jienv ninh mbuo cuotv mingh zoux haaix nyungc ninh mbuo ziouc mingh. Mv baac da'faanh haaix zanc yie dingh njiec nor, mienh camv ziouc mv mingh aqv. Mv baac mbuo mangc gaax, Yo^han ninh nyei hnyouv naaic ninh za'gengh hnangv nor, ninh maeqv nqoi nzengc daaih bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc, mbuo ziouc hiuv, mv dauh se dongh Tin-Hungh nyei Dorn, mv dauh se benx wuov Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn, mv dauh naaic dongh meih mbuo horpc zuqc gan wuov dauh aqv. Mbuo yietv mangc taux naaiv mbuo ziouc buatc gorngv ninh nyei sai-gorx nyei hnyouv naaic za'gengh hnyouv laengz, hnyouv funx ziangx, ninh se daaih gorngv cuotv mv joux waac oc. Mbuo yietv mangc taux naaiv dorngx. Da'liuz, jangx muangx gorngv nor gorngv se Ziouv Yesu yietv jiex hnangv Yo^han duqv gorngv se wuov se benx wuov ba'gi yungh fai Ziouv Yesu nyei Dorn nor, yie jangx taux yie ganh lorqc, gorngv yie yietv jiex nor mienh buatc nyei nor buatc haaix nyungc hnangv naaic nyei. Se gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu naaic oc, mbuo zuqc gengh nyei mienh buatc mbuo nor buatc Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor gengh nyei ih jaax hnoi maaih njaaux jaav leiz nyei jauv camv haic. Hnoi yie mbuo yiem daux gaux guanh yaac gorngv taux maaih dauh gorngv se, o, dauh gorngv se gorngv yie gan wuov bung zoux gong nor yie mbuo mv tengx meih aqv nor, hnangv naaiv benx guanh benx guanh nyei liuz aengx njaaux nyei jauv, nyei jauv, jaav nyei jauv lorz haaix fai njaaux Ging-Sou nyei jauv lengc jeiv nyei gorngv se zuiz naaic mbuo zoux jienv mingh duqv nyei. Mbuo sienx liuz Ziouv Tin-Hungh naaic, daaih hnangv mbuo mingh zoux zuiz naaic, daaih hnangv Ziouv nyei en hlo haic, mbuo mingh bungx nzauh njiec yiem wuov koiv naaic nduqc dangh hnangv wuom nzang aqv, naaic njaaux. Liuz hnangv nor naaic ziex nyungc nyei nor, mbuo hnangv nor oc, mbuo benx Ziouv Tin-Hungh gong-mienh naaiv, mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv haaix dauh daaih wuov njaaux horpc. Nor yie ganh yaac buatc gorngv se gorngv mbuo, yie buatc gorngv, o, dauh naaiv njaaux longx haic yie mbuo. Ziex dauh yiem naaiv online naaiv ih zanc nor yie muangx janx nyei, muangx ziex nyungc nyei nor, yie buatc longx nor yie yaac nuqv bun mbuo gorngv, o, naaiv ninh njaaux duqv longx haic, ninh njaaux Ging-Sou ziex nzunc nyei, yietc nzuonx i nzuonx, ih zanc yie muangx dauh fin-saeng ninh njaaux biei nzuonx naaic, gengh nyei buatc ninh njaaux duqv longx haic nyei. Nor mbuo buatc gorngv se ninh mbuo mv deix i dauh gan jienv mienh jaa muangx gorngv wuov oc, liuz 38 gorngv se Ziouv Yesu huin nzuonx mangc ninh mbuo nor, yie oix haic joux naaiv mangc ninh mbuo. Ziouv Yesu yaac huin mingh mv guangc ninh mbuo. Nor buatc ninh mbuo gan jienv ninh daaih, hnangv naaic mbuo gan Ziouv Yesu naaic, Ziouv Yesu buatc nyei, maiv dungx tiux mingh ndaangc oc. Se gorngv mbuo maaih ziex dauh nor, mbuo tiux mingh ndaangc bun Ziouv Yesu gan mbuo naaic kouv aqv. Mv zuqc nzauh gorngv Ziouv Yesu mv buatc. Naaiv mbuo yiem naaiv oc, Ziouv Yesu naaic ninh mangc gaax buatc ninh mbuo, Ziouv Yesu yaac longc ziangh hoc caux mbuo gorngv nyei waac nyei gorngv, mbuo lorz haaix nyungc? Naaiv hnangv naaic nyei. Yiem naaiv gorngv taux Yo^han naaiv, ninh fiev Ziouv Yesu nyei waac naaiv, naaiv daauh joux dongh ninh fiev Ziouv Yesu nyei waac gorngv, meih mbuo lorz haaix nyungc liuz benx waac naaic. Oc, ziex nzunc naaiv mbuo daaih lorz Ziouv, Ziouv Yesu ninh zorc baengc, ninh yaac naaic nyei, meih qiemx zuqc haaix nyungc? Meih haaix nyungc? Ziouv Yesu hiuv nyei. Mbuo daaih lorz Ziouv naaic, Ziouv hiuv nyei, mv baac mbuo, maaih deix Ziouv naaic mbuo, mbuo gengh oix zuqc naaic mbuo ganh caux jienv, ei, yie daaih lorz Ziouv naaiv weic haaix diuc? Weic zuqc maaih deix mienh daaih lorz Ziouv naaiv wuov, kungx hnamv taux, o, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yie, oix duqv maaih nyaanh camv, o, Ziouv Tin-Hungh oix ceix fuqv bun yie, yie daaih lorz Ziouv nyei, yie duqv maaih sin zaangc wangc siangx. Fai, o, Ziouv Tin-Hungh, sienx Ziouv nor, yie daux gaux Ziouv muangx haiz nyei waac yie duqv gong longx. Fai maaih deix yaac, o, yie haih maaih hatc maaz hnangv Ziouv Yesu, daaih lorz Ziouv Yesu duqv hatc maaz. Mienh oix daaih muangx yie, yie oix gunv nzengc mienh fai ziex nyungc nyei daaih lorz Ziouv naaiv. Hnangv nor naaiv Ziouv Yesu naaic ninh mbuo. Liuz naaiv mbuo buatc oc, mv baac ninh mbuo mv dau Ziouv Yesu, ninh mbuo mv dau gorngv, O, yie mbuo daaih lorz meih weic zuqc yie mbuo haiz gorngv meih se benx Me^si^yaa. Mv baac ninh mbuo dau gorngv, La'bi aac, se fai La'bi nor, gorngv La'bi aac, meih hitv haaix norm dorngx? Naaiv se longc jienv haic. Ninh mbuo oix nyei se dongh wuov, ninh mbuo daaih lorz Ziouv Yesu naaic, Meih yiem haaix? Yiem haaix? Naaiv Mose gorngv, Ziouv aac, meih mingh, yie mbuo mingh. Naaiv caux Ziouv nzaeng aqv. Ziouv gorngv, Meih ganh mingh aqv, yie mv mingh aqv. Da'yietv mborqv mv deix, daix mv deix I^saa^laa^en Mienh daic. Mose gorngv, Yie mbuo mv mingh, meih mingh. Naaiv mbuo daaih gan Ziouv naaiv se hnangv nor oc. Mbuo Ziouv yiem haaix, mbuo yiem haaix. Mbuo nyei biauv, mbuo gengh koi biauv bun Ziouv caux mbuo yiem nyei fai? Naaiv longc jienv haic benx Ziouv Tin-Hungh nyei. Sienx Ziouv naaiv mv zeiz gorngv sienx Ziouv se mbuo horpc zuqc gorngv gan Ziouv nyei mienh. Gan Ziouv nyei mienh nyei a'leiz se hnoi-hnoi nyei mbuo gorngv mbuo nyei maengc naaiv guangc nyungc-nyungc, mv baac mbuo gan jienv Ziouv mingh naaiv oc, gan Ziouv nyei mienh. Longx nyei oc. Laengz zingh mbuo duqv wuov porv mengh taux La'bi nyei jauv oc. Naaiv se benx fin-saeng njaaux leiz nyei fin-saeng njaaux taux Mose nyei wuov deix biaa buonv sou oc. Yiem ndaangc wuov deix biaa buonv njaaux taux ninh mbuo nyei Yiutai Mienh njaaux leiz za'gengh hlo haic, benx domh sai mienh nyungc wuov, ninh mbuo nyei joux waac naaic. Ninh nor mv zeiz pou-tong nyei fin-saeng fai daaih hnangv naaic mbuo daaih yietv benx hlo nor, daaih heuc sai-diex nyei oc zinh ndaangc. Longx nyei oc. Naaiv mbuo hiuv duqv gorngv deix i dauh naaiv zinh ndaangc gan Yo^han jiex leiz, jiex wuom nyei leiz wuov dauh ih zanc ninh mbuo guangc Yo^han mingh caux Yesu weic zuqc ih zanc hiuv duqv gorngv Yesu zoux Me^si^yaa. Liuz eix leiz se wuov deix nyei i dauh dorc duqv gorngv wuov deix nzengc yaac maaih nyungc yie oix jaa se hnangv naaiv. Dongh ninh mbuo i dauh guangc maiv gan Yo^han, ih zanc mbuo mingh gan Yesu eix leiz se mbuo yie mangc naaic biux mengh fai beiv taux yaac duqv, meiv taux yaac duqv oc. Gorngv Yesu jiez gorn ninh nyei gong aqv, Yo^han ziangx aqv, Yo^han ninh nyei dingh aqv, ninh nyei jomc aqv, ninh nyei setv aqv. Haaix deix mbuo mangc naaic ninh daaih yiem wuov, ninh daaih setv jienv mingh aqv, ninh nyei juotc jienv mingh aqv. Yesu jiez gorn jienv ninh nzipc jienv mingh aqv. Hnangv naaic oc, ninh hnangv naaic dongh wuov gan Yo^han nyei wuov deix sai-gorx naaic, maaih deix naaic daaih gan Yesu, da'hnangv zanc mbuo buatc deix i dauh nor oc. Maaih deix mienh dongh mingh haaix Yo^han jiex wuom nyei leiz nor, guanv guanh mbuo mangc Yo^han jiex wuom nyei leiz nyei mienh ih zanc wuov jiez gorn zunc Yesu aqv. Hnangv naaic oc, ninh wuov zuqc Yesu naaic ninh nqa'haav daaih, Yo^han daaih ndaangc tengx hnangv ni koi jauv, koi jauv, koi jauv. Ih zanc naaic ninh koi jauv ziangx aqv, ninh nuqv mbuox deix nduov mingh muangx ninh nyei mienh wuov, Ni dongh dauh naaic maah, yie naaic mv zeiz Me^si^yaa, yie naaic dongh mv dauh naaiv Me^si^yaa, dongh mv dauh naaiv Tin-Hungh nyei Dorn, mv dauh naaiv dongh ba'gi yungh wuov, dongh gorngv taux yiem loz-ngaengc waac wuov nor. Ninh naaic mbuox dongh gan ninh nyei mienh, mv zeiz kungx ninh sai-gorx hnangv, gan ninh wuov deix mienh mangc ninh, mingh muangx ninh zunh kuv fienx wuov deix mienh yietc zungv aqv. Ninh mbuo tengx koi jauv nzunc mingh nuqv, dongh dauh oc, mbuo muangx dongh dauh aqv naaic nyuoqc eix leiz, ninh meiv taux naaic nyuoqc. Ninh nor, mbuo mangc oc, mv zuqc mingh taux naaiv 39, liuz dorh muangx meih zeiz tengx deix porv mengh taux naaiv 39 nyei jauv. Mbuo buatc gorngv ninh mbuo naaic gaax, ndau wuov, La'bi yiem haaix norm dorngx fai hitv haaix norm dorngx. Hnangv naaic nor, Yesu yaac dau ninh mbuo gorngv, Heuc ninh mbuo daaih mangc maah! Se leiz se gunv gan jienv yie daaih aqv. Liuz nor hoc se benx nqa'haav aax nyei ziangh hoc. Liuz mingh taux wuov Yesu hitv nyei dorngx liuz, buatc Ging-Sou gorngv ninh mbuo caux Yesu yiem taux wuov, yiem taux hmuangx. Liuz mbuo hnamv daaih se gorngv maaih mienh caux Yesu yiem naaic, ninh mbuo zuov hnangv naaiv yiem sekv-sekv nyei, zuov yiem mv zoux haaix nyungc fai, heuc heuc nyei zuov yietc aanx jiex mingh fai. Yie hnamv daaih ninh mbuo caux Yesu yiem, ninh mbuo duqv buatc, ninh mbuo duqv haiz ziex nyungc jauv. Liuz zoux bun aav dangh mbuo yietv mangc mingh wuov douc mbuo ziouc buatc gorngv ninh mbuo aengx gorngv aengx gauh fatv nyei, ninh mv zeiz daan La'bi nyei, aengx maaih gauh camv naaic nyei dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei. Hnangv naaic naaic mbuo mangc gorngv, oix haic ziangh douc liuz gorngv taux gorngv ninh mbuo gan Yesu nyei nqa'haav nqaang, se gan jienv Yesu mingh liuz, Yesu mv bun ninh mbuo zuov gan jienv mingh hnangv, Yesu hungh nqaang mangc ninh mbuo, naaiv se benx longx haic nyei. Liuz zoux bun yie jangx taux gorngv, hnangv maaih mienh gorngv taux gorngv, mbuo Janx-Taiv mienh aah, mv nangc oix gan mienh mbu'ziex nyungc baav lengc jeiv mbuo lunx baan mienh maaih deix mbuo a'hneiv gorngv yie hiuv nyei jauv yie guai nor, zoux hnyouv yaac baac gorngv yie hnamv Tin-Hungh nor, oix bun Tin-Hungh gan nyei nqa'haav nqaang aqv. Liuz nor, mbuo Janx-Taiv mienh naaic yungz yangh ngongh. Yangh ngongh naaic ndau wuov, mbuo loz-hnoi zanc nyanc baac lungh ndorm mbuo dorh mingh bungx bun ninh nyanc miev. Yangh ngongh naaic maaih, zuqc maaih norm mbuoqc jorngx nor dapv jienv la'bieiv camv nyei, zuqc maaih ninh mbuo yangh gongx yangh yutv wuov. Da'faanh ninh mv muangx waac nor, meih gan nqa'haav nqaang mingh naaic biaav zuqc mborqv liuz, gorngv ninh mv muangx zoux mv hingh nor, zuqc baeng naaic ndiuc ninh nyei, za'gengh zuqc buonv ninh, bun ninh ei mbuo nyei jauv mingh haaix ninh ziouc muangx waac. Mv baac ninh gorngv taux gorngv, Yie gorngv taux nyeic guoqv fai gorngv taux I^saa^laa^en Deic-Bung, yie gorngv taux yungh nyei jauv naaic. Yungh naaic, yungz ba'gi yungh mienh oix zuqc mingh ndaangc liuz aeqv, yungh oix zuqc maanc gan jienv nqa'haav nqaang mingh liuz, ninh mbuo yaac ziangh guanh nyei gan jienv doic mingh aqv. Zoux bun yie buatc gorngv mv deix i dauh liuz mbuo gorngv taux lingh wuonh nyei jauv se hnangv nor, ziex nzunc se gorngv mbuo la'kuqv mingh nor, mbuo haih zoux yangh ngongh nyei eix leiz aqv. Oix bun Yesu daan yie, da'faanh yie gorngv, yie hnangv nor gorngv, Yesu meih oix zuqc dau maah, yie hnangv nor tov Tin-Hungh meih oix zuqc muangx nyei waac maah. Hnangv naaiv nyungc mbuo za'naaic zoux yangh ngongh mi'aqv, bun waac goux wuov dauh gan nqa'haav nqaang, Ziouv gan nqa'haav nqaang aqv, mbuo mingh ndaangc oc. Mv baac bun mbuo benx waac yungh gan, gan jienv Yesu mingh. Yesu dorh mbuo mingh haaix mbuo mingh wuov, mingh caux ninh hitv jienv, yiem caux ninh jaa lauh, mbuo jaa hiuv duqv zien leiz. Liuz mbuo jaa hiuv duqv gorngv Yesu se benx haaix dauh nyei, mv daan kungx benx la'mbi hnangv, Yesu benx gauh camv la'mbi nyei waac. Laengz zingh oc, laengz zingh meih nyei wuov gorngv taux bun mbuo haih bieqc hnyouv taux yangh ngongh nyei jauv oc. Da'liuz, 39 mbuo buatc nduov naaic liuz Ziouv Yesu dau nyei waac oc, yie oix haiz Ziouv Yesu ninh gorngv, O, yie hitv wuov nyei doic nyei biauv wuov, Mbetc^taa^ni Laangz fai haaix nor nor. O, ok, ziangx aqv. O, mbu'naaiv hnangv naaiv oc. Mv baac Ziouv Yesu ninh hnangv cingv ninh mbuo oc, Daaih maah! Daaih maah! Daaih, daaih liuz mangc maah! Gunv gan jienv daaih, daaih mangc hnangv naaic oc. Hnoi-hnoi naaiv nyei a'leiz oc, Ziouv Yesu ninh gengh nyei cingv mbuo hnangv wuov, yiem Laauc Yaangh Sou da'faam zaang wuov gorngv se ninh ngaengv mbuo nyei hnyouv gaengh. Hnoi-hnoi nyei ninh oix bieqc caux mbuo, jiu tong caux mbuo. Naaiv se oc, mbuo a'hneiv nyei mbuox Ziouv, Ziouv aah, bieqc nyei hnyouv fai? Hnangv nor oc, naaiv Ziouv Yesu ninh cingv wuov deix gorngv, Daaih maah, daaih mangc oc. Naaiv oc, Ziouv Yesu ninh mv maaih biauv. Ninh yiem naaiv baamh gen naaiv ninh daaih mingh njien-youh jienv mingh hnangv nor. Liuz naaiv ninh mbuo gorngv, mbuo buatc mv deix se gorngv, O, yie mbuo mv mingh aqv. Ninh zungv hiuv ninh yiem haaix, mv baac daaih ninh yiem biauv mv benx nor, yie mv oix nyei, Yo^han nyei dorngx yie oix nyei. Ninh duqv nyanc mueiz-dorngh fai hnangv naaic oc. Mv baac naaiv ninh mbuo se gan jienv Ziouv Yesu mingh. Naaiv mingh liuz, ninh mbuo mingh taux dongh wuov Ziouv Yesu hitv nyei dorngx wuov, aengx yaac caux Ziouv Yesu yiem wuov taux hmuangx. Mbuo mv puix wuov oc, weic zuqc wuov mbuo gorngv oc, se gorngv Ziouv Yesu hitv mienh nyei biauv, ninh mbuo mv cingv nor, ninh mbuo yaac mv haih bueix aqv. Yiem taux hmuangx oix bueix nor haih mv haih bueix, nor zuqc mingh aqv. Nor mv baac yiem naaic ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu, ninh mbuo duqv haiz Ziouv Yesu, ninh mbuo duqv buatc Ziouv Yesu hnangv nor, gorngv waac hnangv nor nyanc hnaangx nor gengh nyei longx haic nyei liuz, mbuo gorngv, mbuo aengx gorngv taux leih maiv go biei norm ziangh hoc nor, nyei ninh mbuo ziangh hoc nor mv taux mbuo nyei ziangh hoc mv fih hnangv. Naaiv yie mangc sou naaiv ninh mbuo gorngv benx 10 norm lungh ndorm zanc nyei ziangh hoc. Nor laengz zingh weic Ziouv Tin-Hungh oc, naaiv yie buatc hnangv nor lorqc, Ziouv Yesu maaih ziex nzunc naaic mbuo naaic nyei waac, mbuo oix nyei jauv naaic Ziouv dau nyei jauv ganh nyungc nyei, gauh longx deix dongh wuov mbuo oix duqv nyei waac hnangv naaic oc. Longx nyei oc, yie oix mbuo i dauh dorc gorngv nyei jauv nyei, yie hietv deix dien, jaa deix dien. Hnangv da'liuz liuz gorngv nor, Yesu yie naaic nyei waac naaic bun mbuo gorqv-jaang aqv, bun mbuo yietv gorqv-jaang gorngv, Ov, ninh naaic naaic mbuo mv dungx zien-zien gauh longx deix nor, mbuo guai nor hnangv mv deix dauh sai-gorx naaiv, ninh mbuo dau yaac za'gengh hnangv jangx gorngv, gengh dau zaqc nyei, mv baac Yesu naaic naaic bun ninh mbuo jangx taux ninh mbuo nyei, mbuo daaih lorz haaix nyungc, meih daaih gan yie naaic zoux haaix nyungc, oix duqv haaix nyungc nyanc, oix zorc haaix nyungc baengx nor oc. Mv baac ninh mbuo naaic ninh mbuo gorngv ninh gan Yesu naaic ninh mbuo maaih zien-zien naaic, Yesu hnamv taux yie mangc ninh hnyouv naaic, meih gan yie, meih oix hiuv yie fai meih duqv longx hnangv. Ih zanc naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh maaih deix naaic kungx guangc mienv hnangv. Haaix zanc meih mbuo caux yie doqc Ging-Sou, yie kungx gorngv hnangv mbuo zoux gau mbuo Iu-Mienh naaiv lengc jeiv nyei yiem naaiv Jaav-Zei Deic-Bung, yie gorngv zaqc nyei oc. Eix yaac mv benx hnyouv, eix yaac mv benx hnyouv, weic zuqc yie gorngv waac zaqc nyei oc. Mbuo kungx haih buov mienv guangc hnangv, mv baac mienv cueix jienv mbuo nyei hnyouv, mv baac mv hiuv duqv. Buov guangc wuov domh dorngh mienv, mv baac wuov deix mienv wuov, benx mienv wuov yiem jienv hnyouv zueiz jienv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mv zeiz Yesu Giduc zoux Njoux Ziouv oc. M'deix naaic zoux ninh Ziouv oc. Njoux ninh mv duqv faaux tin-dorngh. Njoux ninh wuov zanc duqv zanc hnangv taux daic mingh naaic, mingh ndortv deic nyuoqc nyei. Mbuo mv dungx hnangv naaic, mbuo oix hiuv Yesu naaic, mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei gan Yesu, mv zeiz gan leiz. Mbuo oix zuqc gengh hiuv duqv Yesu, mbuo oix zuqc maaih hnyouv doqc Ging-Sou. Mbuo mingh gan Yesu, mingh sienx Yesu naaic, goiv hnyouv sienx Yesu naaic, mbuo zuqc mangc gorngv naaiv Yesu naaic gaax, Cing dorngh aac, meih zuqc hnyouv daaih gan yie nor, yie duqv oix zuqc hiuv duqv nor dau nyei. Mv zeiz gorngv, O, ih muonz meih bueix haaix, meih mingh nzuotc haaix, meih yiem haaix norm dorngx, meih mingh taux haaix norm laangz, mv zeiz nyei. Ninh naaic naaic, nyei hnyouv naaic oix duqv haaix nyungc nyei. Meih oix duqv ziangh maengc, fai meih oix duqv nyanc duqv hopv hnangv, hnangv deix mienh naaiv, meih oix duqv baengc longx hnangv, meih oix duqv njien-youh hnangv, meih naaic duqv gan yie naaic njien-youh nor, Yesu ganh duqv zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Gan ninh nyei deix zungv sai-gorx duqv oix zuqc mingh caux jienv bun wuov Lomaa nyei baeng, bun Yiutai Mienh zorqv ninh mbuo zoux daic nzengc, zengc Yo^han nduqc dauh hnangv oc. Dongh dauh Yo^han ninh fiev La'yaangc Sou oc. Dongh dauh naaic ninh mbuo mv gorngv taux ninh hnangv nor daic hnangv. Wuov deix naaic nzengc camv naaic ninh mbuo ding yiem nzaangc jaax, maaih deix naaic ninh mbuo ndoh jienv zeuv jienv guangc ndiev domh ndoqv domh ndaaih hnangv naaic oc. Ninh mbuo zoux doqc nyei bun sai-gorx mbuo, Yesu nyei sai-gorx mbuo lengc jeiv nyei oc. Hnangv naaic mbuo gan Yesu Giduc naaic, mbuo mv baac benx ninh nyei sai-gorx, benx sai-dorc fai sai-muoc yaac mv benx nyungc oc. Liuz naaiv hnangv nor naaic, mbuo nyei maengc naaic mbuo oix gan naaic duqv longx hnangv fai aqv, siouc kouv yaac gan ninh nyei aqv. Gan duqv yietc liuz nyei maengc nyei, duqv yietc liuz nyei maengc hnangv oc, mienh muoz-doic aqv. Ninh se gorngv meih gan nyei njien-youh, ninh gorngv meih gan nyei naaic, meih gan naaic zuqc ndaam meih nyei ziepc nzaangc jaax. Da'hnangv ninh ndaam jienv ninh ziepc nzaangc jaax mingh taux go laac go taa wuov oc. Hnangv naaic oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gan Yesu naaic oix duqv haaix nyungc, mienh muoz-doic aqv. Mv zeiz mbuo tiux mienh ndaangc hnangv dorc muangx gorngv fai hnangv dorc liuz gorngv nor, hnangv gorngv taux sui ngongh nor, mbuo zuqc gan Yesu, muangx ninh nyei leiz, gan ninh aqv. Mangc gaax ninh waac njaaux mbuo hnangv haaix, mbuo zuqc ei jienv zoux. Mbuo zuqc gan ninh, gan ninh nyei eix, gan ninh nyei leiz-latc, gan ninh njaaux nyei jauv. Mv zeiz ei mbuo nyei hnyouv liuz tor jienv lanc jienv Yesu daaih mbuo mingh ndaangc mingh, mv zeiz hnangv naaic. Hnangv naaic bun mbuo nzunc baav Yesu fai Singx Lingh yaac zeiz oc, daaih zuqc mborqv njaaux mbuo, fitv mbuo ni oc. Hnangv dorc muangx gorngv nor, zorqv la'bieiv yangh go mov baeng daaih nditv mbuo, fai zorqv ndiangx, zorqv biaav mborqv mbuo oc. Fai fim oc, mbuo gan Yesu naaiv, mbuo oix zuqc hiuv duqv weic haaix diuc mbuo gan Yesu duqv yietc liuz nyei maengc fai guangc mienv hnangv fai aqv, mingh zoux leiz-baaix fai mingh zoux leiz-bueix fai oc. Ih jaax hnoi zinh ndaangc mingh zoux leiz-baaix, mingh baaix, mingh baaix zanc mingh taux bueix zoux leiz-bueix oc. Mbuo gan Yesu mbuo oix zuqc hiuv duqv weic haaix diuc mbuo gan Yesu. Mbuo oix zuqc hiuv, gorqv-mienh ganh oix zuqc hiuv oc. Hnangv naaic oc. Hnangv naaic mbuo mingh maaih hnyouv jaa nyei fai, mienh muoz-doic? Mv maaih nor mbuo mingh naaiv 41 weic zuqc ninh benx naaiv ninh nitv jienv doic nyei orqc. Mangc wuonc, muangx. Yiem naaiv 40 taux 41 naaiv mbuo buatc ninh haaix jangx daaux nqaang mingh porv taux a'jang jiez gorn gorngv gan Yesu wuov deix i dauh sai-gorx se maaih haaix dauh caux haaix dauh wuov nyei orqc. Mbuo buatc naaiv Ging-Sou gorngv taux yietv haiz Yo^han yietv gorngv Yesu se dongh haaix dauh ziouc gan jienv mingh wuov deix i dauh sai-gorx naaic. Ninh mbuo ziouc mbuox mbuo gorngv maaih dauh se benx wuov aac, zoux Simon Bide nyei youz, se An^ndaa^lu, se benx An^ndaa^lu nor, se Bide nyei youz. Liuz aeqv, mbuo mangc 41, An^ndaa^lu benx yietc dauh dongh wuov za'gengh siemv haic nyei mienh oc. Ging-Sou gorngv, An^ndaa^lu liemh zeih mingh lorz ninh nyei gorx, Simon Bide, liuz ziouc mbuox ninh gorngv, Yie buatc Me^si^yaa loh. Me^si^yaa joux waac leiz se Giduc fai wuov dongh wuov Tin-Hungh orn daaih paaiv daaih benx Njoux Ziouv wuov dauh. Yie yietv mangc taux naaiv, ninh mbuo mangc taux a'jang wuov ninh mbuo caux jienv Yesu yiem taux, yiem lauh nyei. Naaiv se yie hnamv daaih ninh mbuo buatc jaa-ndaangc mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Yo^han yaac gorngv, Yo^han yaac nuqv jauv liuz, dongh wuov Yo^han tengx Yesu jiex wuom nyei leiz nyei ziangh hoc, Singx Lingh njiec daaih aengx maaih wuov Singx Diex, se maaih tin-dorngh Diex nyei qiex yiem gu'nguaaic lungh njiec daaih yaac gorngv. Yie hnamv daaih ninh sai-gorx mbuo caux jienv haiz, caux jienv buatc. Liuz ih zanc ninh mbuo ganh duqv buatc jienv, ninh mbuo m'zing duqv buatc jienv, ninh mbuo nyei zaux zungv yangh gan jienv wuov dauh mingh liuz, muangx wuov dauh gorngv nyei waac, ninh mbuo ziouc hiuv dingc gorngv naaiv se dongh wuov dauh aqv. Liuz mbuo mangc gaax ninh siepv gorx mingh lorz ninh gorx, ninh mv gorngv haaix nyungc waac camv, ninh mbuox ninh gorx gorngv ninh mbuo buatc Me^si^yaa mi'aqv. Naaiv za'gengh longx haic benx dorh kuv fienx mingh mbuox ninh nyei muoz-doic fai mbuox ganh nyei gorx. Naaiv se longx nyei, mbuo buatc gorngv se gorngv mbuo za'gengh duqv buatc fai hiuv liuz gorngv gan jienv Yesu mingh nyei mienh aah, mbuo yietv caux Yesu yiem liuz mbuo cuotv ga'nyiec mingh gorngv yietc nyungc, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Yesu se benx Me^si^yaa wuov dauh, Yesu se benx Giduc, Yesu se benx Njoux Ziouv, Yesu se benx Tin-Hungh za'gengh yungh dorn, Yesu se dongh ndo waac teix baamh mienh nyei zuiz wuov dauh, benx Tin-Hungh nyei Dorn liuz, dongh Yesu jiex wuom nyei leiz yietv cuotv wuom nyei ziangh hoc, Singx Diex oc, Zaangc Diex gorngv, Naaiv se yie nyei Dorn hnamv, yie a'hneiv haic ninh. Naaiv ninh dorh kuv fienx mingh mbuox ninh nyei gorx Bide gorngv, Yie buatc meih loh, dongh mbuo zuov jienv wuov dauh wuov, Me^si^yaa. Yie doqc 40 naaiv gorngv, Yo^han gorngv ziouc gan jienv Yesu mingh wuov deix i dauh nor, maaih dauh heuc Simon naaic, yie doqc gorngv, an gorngv se haiz Yo^han gorngv liuz ziouc gan jienv mingh, maaih dauh naaiv heuc Yietc Liuz Zanc. Naaiv mbuo gorngv gengh nyei se gorngv mbuo gengh nyei hiuv duqv Ziouv Yesu naaic mbuo oix gan ninh haic aqv. Gorngv daaih nyiemv, mbuo gunv gan ninh, mbuo gunv hiuv ninh naaic, gengh nyei hnoi-hnoi naaic gengh oix gan ninh. Liuz aengx mbuo buatc gorngv se naaiv Ging-Sou gorngv maaih dauh naaiv heuc Simon nyungc, maaih dauh heuc haaix nyungc naaiv orqc, maaih dauh se maaih dauh naaiv ninh mbuo sienx daaih gorngv se dongh dauh naaiv Yo^han dongh fiev naaiv yiemc Ging-Sou naaiv orqc. Naaiv ninh mv gorngv ninh mbuox. Liuz ninh fiev naaiv Ging-Sou ninh zungv gorngv jienv ninh mbuox ninh heuc ninh ganh gorngv se dongh Ziouv Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx. Ninh, Yo^han naaic, Yo^han jiex wuom nyei leiz ganh dauh, mv baac Yo^han dongh fiev Ging-Sou mbuo gorngv naaiv oc, ninh gorngv hietc dongh dauh. Naaiv, yie gorngv Ging-Sou dauh Yo^han naaiv, ninh aengx gorngv gorngv se ninh nyei mbuox heuc dongh wuov Ziouv hnamv wuov dauh sai-gorx nor, yie mv baac oix benx dauh dongh hnangv naaic nyei. Gorngv dauh mienh naaic gaax meih dongh haaix dauh? Orv, yie se dongh wuov Ziouv hnamv wuov dauh. Mbuo gengh gengh yaac haih gorngv duqv nyei weic zuqc Ziouv yaac hnamv Yo^han fih hnangv hnangv mbuo nyei orqc. Gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh hnangv Aa^ndaa^lun a'jang wuov orqc, a'jang mangc gorngv wuov nor, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo naaic gengh nyei zien nyei hiuv duqv Ziouv Yesu benx haaix dauh naaic, mbuo zungv wuov zuonv duqv. Maaih deix gorngv, O, da'nyeic yie zuov daaih nyei gox daic ndaangc, yie daaih sienx Ziouv. Zuov daaih nyei gox daic ndaangc, yie daaih daic ndaangc naaic nyei. Mbuo horpc zuqc gaanv jienv sienx liuz gaanv jienv mingh mbuox ninh mbuo, mv zuqc zuov ninh mbuo daic. Nor hnangv nor, nor tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo liuz, mbuo bun mbuo gengh nyei hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaiv benx haaix dauh. Naaiv deix ninh mbuo i dauh naaic, ninh mbuo gengh nyei oix hiuv duqv Ziouv Yesu benx haaix dauh, ninh mbuo cingx gan jienv mingh. Gorngv mbuo mangc naaic, ninh mbuo corc aengx nzuonx mingh, ninh mbuo corc mv gaengh benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx, mbuo aengx mangc jienv mingh nor, nqa'haav ninh mbuo i dauh corc zorqv jienv mbiauz wuov, Ziouv Yesu heuc daaih gan yie oc. Naaiv ninh mbuo corc aengx gan jienv benx ninh nyei sai-gorx zoux ninh gong wuov. Naaiv mbuo naaiv lorqc, yie tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo orqc, gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu naaiv mv dungx guon jienv nzipc baengx gaanv gorngv orqc. Mv dungx longc ziangh hoc gorngv ganh nyungc, mv baac gorngv Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc yietc tiuv, ganh dauh mienh nyei maengc yietc tiuv. Aamen. Mbuo gengh gorngv duqv yaauc aqv, nyungc-nyungc mbuo yaac daaih porv mengh nzengc aqv. Liuz nor, maaih nyungc se da'hnangv yie gorngv naaiv, mbuo buatc naaiv nor ninh yie mangc hnangv. An^ndaa^lu mingh lorz ninh nyei gorx orqc, wuov zanc Simon orqc, ih zanc aeqv, Yesu yie mangc ninh tong ninh nyei hnyouv nyei, buatc ninh nyei hnyouv, buatc ninh fiem-fingx, buatc ninh nyei eix nzengc. Ninh sai heuc Petro, jiex gorngv ndaangc jiex gorngv naaic mv zeiz Petro, Petrus. Petrus eix leiz yiem nqemh waac naaic gorngv la'bieiv. Liuz naaiv Kefaatv fai Kefaa, Kafaa, wuov naaic benx Aramaic nyei waac, naaic benx Yesu nyei waac, dongh Yesu cuotv seix daaih naaic ninh gorngv Aramaic, ninh mv zeiz gorngv Hebrew waac hnangv. Aramaic naaic maaih buonc Hebrew nyei waac mv baac aengx zorpc daaih ga'nyiec nyei waac, ninh mbuo ganh cuotv yietc nyungc waac daaih heuc Aramaic fai Aramaic. Ninh nor ninh benx naaiv gorngv taux benx la'bieiv se hnangv nor ninh hnyouv wuonv, ninh hnyouv ngaengc, mv zeiz kungx ngaengc hnangv yaac wuonv. Sienx fim yaac mv zeiz kungx ngaengc nyei, maaih daamv hnangv yaac wuonv nyungc eix leiz aqv. Hitv deix mbuo mangc naaiv Bide nyei maengc, dongh wuov ninh nyei mbuox beiv ninh nyei maengc orqc hnangv naaic. Da'hnangv gorngv yie cing dorngh, yie cing orqc, yie zoux sic cing nyei fai? Yie gorngv waac zaqc nyei fai? Yie zoux sic naaic beih zaqc hnyouv njuotv fai? Maaih mienh mv bieqc hnyouv nor, yie blatc zaqc cung blatc cing cun nor, ninh laaic duqv yie zoux beih zaqc hnyouv njuotv, mv benx haaix nyungc. Mv baac Tin-Hungh mangc cing dorngh nyei hnyouv naaic za'gengh cing nyei fai? Za'gengh zingx nyei fai? Da'hnangv Bide nor, ninh yie mangc mbuo nyei hnyouv naaic ninh tengx mbuo cuotv norm mbuox. Ninh hnangv naaic nyei, naaiv nyei domh mienh tengx yie cuotv mv baac se mbuo loz-hnoi se maaih ganh nyungc gouv, mv baac ih zanc yie mangc yie benx siang-mienh, benx sienx Ziouv nyei mienh aqv. Yie oix Ziouv mangc cing dorngh nyei hnyouv naaic benx cing nyei, gorngv waac zaqc nyei, mienh eix yaac longx aqv, eix yaac mv benx hnyouv, mienh oix dorh nyei mengh mienh daan yaac mv benx hnyouv. Mv baac yie yiem Tin-Hungh nza'hmien naaic yie cing nyei fai nyungc eix leiz orqc. Bide, eix leiz naaiv mbuo gorngv Bide, Peter, janx nyei wuov aeng nyei waac, Ang^gitc nyei waac orqc, Ang^gitc fai Ang^gitc fai aeng nyei waac naaic ninh benx gorngv Peter, mv baac mbuo mienh gorngv Bide nor, mv baac zien-zien mangc nqicx nor ninh gorngv Petros, Petros. Da'fih hnangv nyei orqc, eix leiz la'bieiv, la'bieiv se ngaengc wuonv nyei. Hnangv naaic ninh se benx yietc dauh sai-gorx wuonv nyei, daamv hlo nyei. Aav dangh ninh zoux nor ninh gengh maaih daamv gorngv, maaih daamv gorngv meih naaic dongh Yesu Giduc wuov, Me^si^yaa wuov, ninh gengh maaih daamv nyei. Mbuo zunc jienv mingh mangc taux Bide nyei maengc. Bide naaic nduqc nduqc dauh dongh ninh zuqc daic mv baac ninh haiz weic zuqc ninh ganh mv dau, ninh ganh mv nyiemc Yesu buo nzunc ninh daic naaic, wuov deix ding naaic zungv zaqc ding yiem ziepc nzaangc jaax. Ninh ding yiem ziepc nzaangc jaax ninh daic naaic ninh oix daaih gangx ding weic zuqc ninh haiz ninh mv puix duqv zungv zaqc ding hnangv ninh nyei Ziouv nor. Ninh daaih gangx ding, eix leiz kouv haic, tauv qiex mv cuotv. Daaih gangx ding aqv, zaux yiem gu'nguaaic ngorc nyungc ga'ndiev ndoqv nyei. Hnangv naaic oc, mbuo mangc naaiv ninh bieqc dauh ninh jangx, mv deix i dauh sai-gorx naaiv, Yo^han nyei sai-gorx naaiv, haaix dauh dongh gan Yesu wuov, ninh jangx dorh liuz gorngv yaac, yietc dauh se daaih Yo^han ganh aqv, wuov dauh se An^ndaa^lu. Ninh An^ndaa^lu aengx mingh lorz Bide, mv zeiz naaiv, norm ziangh hoc naaiv maaih buo dauh daaih gan Yesu. Ninh mbuo yaac hiuv duqv gorngv Bide norm ziangh hoc naaic ninh zoux haaix nyungc, ninh gan haaix dauh fai ninh daaih fih hnangv nyei, zinh ndaangc ninh daaih gan Yo^han fai, mbuo yaac Mv haih gorngv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv deix i dauh naaiv benx Yo^han nyei sai-gorx. Ninh norm hnoi naaiv ninh mbuo jiez gorn mingh gan Yesu. Mbuo gan Yesu, mbuo oix hiuv Yesu, mbuo oix hiuv ninh nyei eix, oix hiuv ninh mouz deic, oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zeiz gan Yesu duqv nyanc duqv hopv. Gan Yesu oix tov ninh zorc mbuo nyei baengc, weic zuqc mienv blatc morc linc haic mbuo liuz oix gan Yesu liuz zorc baengc. Norm sin naaiv, mbuo maaih orv maaih nzamv nyei norm sin naaiv, mbuo daaih zuqc daic, oix zuqc huv, oix zuqc njiec, oix zuqc njiec naaiv ndau nyei, aengx daaih mingh ndau, biopv jienv ndau, weic zuqc zinh ndaangc Tin-Hungh daaih longc naaic nie, longc naaic nie yiem naaic ndau zorqv cuotv daaih nanv mbuo benx norm ninh nyei fangx zeiv. Hitv deix mbuo daic, mbuo daaih aengx zuqc mingh daaih mingh benx nie yiem naaic ndau. Mbuo sienx Yesu Giduc, mbuo gan Yesu Giduc naaiv, da'hnangv deix i dauh nor, oix zuqc hiuv duqv gorngv Yesu naaic haaix dauh, meih gan ninh naaic zoux haaix nyungc. Yie cingx dorngh gan Yesu naaic hiuv duqv gorngv Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, zoux nyei Njoux Ziouv, daic dorh ninh nyei buoz-nziaamv maaiz yie nzuonx, zuoqc yie nzuonx. Ninh mv zuoqc yie nor, yie daic ninh nyei ndortv deic nyuoqc aqv. Ninh zuoqc yie nzuonx daaih, yie norm sin daic 14 norm sin naaiv, nietv mun nyei, maaih orv maaih nziaamv, gaatv cuotv nziaamv nyei naaiv. Norm sin naaiv huv daic, gox nyauc daic, nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei maengc. Yie gan Yesu naaic weic duqv yietc liuz nyei maengc. Deix hnoi duqv buatc ninh wuov tin-dorngh. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Yesu mv zeiz kungx buov mbuo mienv guangc hnangv, buov mbuo nyei nyunc guangc hnangv fai oix biaux mienv. Mbuo gan Yesu naaic, oix zuqc hiuv duqv Yesu haaix dauh, ninh oix duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo daaih gan Yesu oc, mienh muoz-doic. Se gorngv meih mbuo gan Yesu jiex daaih, mbuo gan naaic nor guaih zoux leiz hnangv nor, ih hnoi tov goiv hnyouv gan Yesu weic duqv yietc liuz nyei maengc. Norm sin zuqc kouv, zuqc daic, zuqc mietc, mv baac mbuo nyei lingh wuonh mv zuqc mietc, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic oc, mv deix i dauh sai-gorx naaiv ninh mbuo gan Yesu se weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Yesu zoux Me^si^yaa, zoux ninh Njoux Ziouv orqc. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, mbuo maaih deix hnyouv aengx jaax deix dien nyei fai? Buatc diqv dien naaiv dueiv naaiv 42, mbuo buatc An^ndaa^lu ninh mv zeiz daan nuqv jauv, ninh aengx hnangv ninh nyei sai-gorx haih nuqv jauv gorngv ninh buangh Me^si^yaa hnangv. Ninh dorh jienv ninh gorx mingh buangh wuov Yesu nyei aqv. Liuz buatc yietc nyungc dongh wuov longx haic nyei se Yesu yaac hiuv duqv Bide nyei, gorngv se Bide se benx haaix dauh, haaix dauh nyei dorn, leiz hnangv haaix nor, ninh mbuox se hnangv haaix nor. Mbuo buatc gorngv Ziouv Yesu se benx yietc dauh dongh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh. Liuz An^ndaa^lu naaic mbuo buatc mv norm hoc mbuo buatc ninh zoux gong camv nyungc nyei, mv baac za'gengh zien 12 dauh sai-gorx naaic mv dauh naaic weic mv nangc maaih mengh mbu'ziex, mv baac mbuo buatc gorngv ninh maaih ninh zingh nyeic, ninh zoux ninh nyei buonc. Naaiv yaac dongh wuov ninh yiem nqaang mbuo cingx daaih hiuv duqv Bide nor maah. Mv zeiz nor mbuo mv hiuv duqv Bide oc. Ih zanc mbuo mingh haaix ndau mbuo hiuv duqv gorngv Bide se benx Yesu nyei sai-gorx, ninh gorngv waac zaqc, ninh haih zunh doz liuz ninh haih seix ziex nyungc dongh wuov benx mbuoqc horngh nyei sic ninh duqv seix jiex mueiz. Mv baac naaiv se An^ndaa^lu ninh nyei youz dorh ninh daaih, ninh yaac mbuox ninh, zoux bun ninh hnangv jangx ninh nyei youz zungv ceix ninh gorx benx yietc dauh sai-gorx nyei waac. Yie mangc naaiv nor hiuv duqv Ziouv nyei mienh se laanh haih ceix laanh nyei, liuz zoux bun ninh nyei maengc. Mv gunv mbuo daaih ndaangc mbuo hiuv ndaangc, mv baac aengx maaih dauh nqa'haav daaih, mv baac wuov dauh gauh maaih mengh, wuov dauh gauh cuotv zuangx mbuo, mv baac mbuo mv maaih hnyouv hanc aqv. Mbuo buatc An^ndaa^lu nyei maengc za'gengh buatc benx nyungc kuv nyungc beiv haic nyei. Longx nyei oc. Dorh liuz maaih deix hnyouv jaa deix fai aengx jangx zuqc deix. Gengh nyei, yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu mangc jienv Simon ziouc gorngv oc, gorngv se yiem naaiv mingh nor, tiuv ninh mbuox heuc Kefatv nor oc. Mbuo buatc gorngv se mbuo haaix dauh yaac jangx yaac gorngv oc, wuov deix gan Ziouv Yesu, Ziouv Yesu huin nqaang mangc wuov zanc mbuo gorngv. Liuz ih zanc yaac Ziouv Yesu yaac aengx mangc jienv ninh gorngv, O, yie tiuv meih nyei mbuox oc. Benx la'bieiv, mbuo maiv hiuv gorngv mbuo nyei mbuox nyei a'leiz heuc haaix nyungc oc. Norm ziangh hoc naaic Ziouv Yesu hiuv nyei Bide naaic gorngv waac henv nyei, gorngv waac siepv nyei, gorngv waac naaic maaih zien zuqc naaic janx dorn gorngv waac camv naaic mienh zungv oix hnangv naaic, mv zuqc hnangv nor tiuv ninh nyei maengc aqv. Longc ninh gorngv waac camv nyei wuov dorh mingh zunh doz, longc yiem Ziouv Tin-Hungh nyei, dongh Ziouv oix wuov bun ninh benx hnangv la'bieiv nor. Mbuo buatc gorngv Bide ninh jiez gorn dongh wuov liepc jiu-baang wuov, oix jiu-baang wuov joux waac wuov yiem wuov Gong-Zoh sou cuotv daaih, zinh yiem wuov lungh ngaengc waac mv maaih jiu-baang wuov joux waac, mv baac mbuo buatc gorngv Ziouv Tin-Hungh gorngv ninh oix liepc jiu-baang yiem naaiv dauh aqv. Liuz Ziouv Yesu ninh ganh gorngv ninh se benx wuov la'bieiv oc, la'bieiv dongh wuov benx zoux biauv la'bieiv gorqv wuov norm biauv wuov. Hnangv naaic nor ninh buatc gorngv, O, Bide aac, cuotv mbuox Bide, meih benx nyei sai-gorx gan yie wuov dauh aqv, meih yaac zuqc zoux hnangv yie nor. Ninh yaac daic. Wuov dingc ziepc nzaangc jaax hnangv jangx wuov cing gorngv aqv, ninh gorngv ninh mv puix duqv hnangv Ziouv Yesu nor, ninh zorqv ninh gorngv njiec ga'ndiev bung. Nor mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh hiuv duqv mbuo hnangv haaix nor. Mbuo daaih taux Ziouv Yesu, Ziouv Yesu oix, ninh mv zeiz gorngv tiuv mbuo nyei mbuox lorqc, ninh oix tiuv mbuo nyei maengc. Liuz bun mbuo haih bun Ziouv Tin-Hungh longc duqv, mv baac mbuo zuqc bun Ziouv dorh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, hnoi-hnoi nyei gan jienv ninh mingh hnangv naaiv orqc. Liuz bun mbuo hnangv cingx jiez gorn wuov cingx gorngv oc, gorngv ninh oix benx dongh wuov cing dorngh dongh Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh benx wuov dauh. Nor hnangv mbuo dauh dauh hnangv naaic dongh Ziouv haih longc mbuo duqv waac orqc. Laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo dauh aengx jaa naaiv longx nyei. Zeiz nyei mbuo hiuv duqv mbuo daaih lorz Yesu duqv yietc liuz nyei maengc liuz, mbuo zuqc zuotc Andrew nyei eix leiz eix luoqc ninh aengx dorh mienh daaih. Ninh yietv daaih ninh dorh naaic, ninh mv zeiz cuotv mingh zunh kuv fienx oc, ninh dorh ninh muoz-doic. Mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic, mbuo maaih deix mbuo zuqc dorh mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, maaih deix dorh mbuo fu'jueiv, maaih deix dorh mbuo maa, mbuo nyei die, mbuo duqv seix mueiz duqv yietc liuz nyei maengc liuz mbuo dorh mbuo hmuangv doic ndaangc. Mv dungx cuotv mingh zunh kuv fienx ga'hlen mienh ganh nyei auv dungv sienx, sienx nzuih hnangv, nza'hmeix sienx hnangv, hnyouv dungv sienx, caux mbuo hnoi doix-dekc. Mbuo zuqc dorh daaih lorz Yesu naaic dorh mbuo hmuangv doic daaih ndaangc oc. Mbuo zuotc wuov Andrew nyei zeiv orqc, longx haic. Ih hnoi mbuo hoqc taux naaiv bun mbuo hitv jienv naaiv, liuz deix nzunc mbuo daaih hoqc daux jienv mingh. Ih hnoi se mbuo hoqc taux naaiv deix i dauh sai-gorx, dongh wuov Yo^han jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han orqc, dongh dauh nyei i dauh sai-gorx maaih i dauh zunc jienv Yesu mingh aqv. Ninh se benx tiuv ninh nyei, tiuv ninh mbuo nyei maengc. Yesu jiez gorn zoux ninh nyei gong. Yo^han ninh setv jienv mingh aqv, setv jienv mingh aqv. Hnangv naaic orqc, mienh muoz-doic, mbuo daaih gan Yesu, mbuo mv dungx tiux mingh ndaangc Yesu. Mbuo daaih gan hnangv deix i dauh sai-gorx nor, ninh gorngv hnyouv ninh mingh zaaix, mbuo ziouc mingh zaaix, ninh mingh mbiaauc, mbuo mingh mbiaauc, ninh mingh hungx jienv ndaangc mingh, mbuo gan jienv ninh mingh. Mbuo mv zeiz tor jienv Yesu gan ei mbuo nyei eix. Yesu naaic mv haih ei mbuo nyei eix. Mbuo ei ninh nyei eix hnangv. Mbuo ei mbuo nyei eix, mbuo tor jienv ninh daaih naaic, ninh mv goiv tengx mbuo zoux mbuo nyei nouh oc. Mbuo mv zeiz Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu Giduc naaic mv zeiz mbuo nyei nouh, mbuo benx ninh nyei nouh hnangv. Mbuo ziouc gan ninh orqc. Dongh hnyouv nyei hnangv naaic oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc, mienh muoz-doic, bun mbuo baengh orn nyei bueix taux dieh nzunc Tin-Hungh nyei za'eix bun mbuo daaih aengx buangh oc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor yie tov naaiv dongh muangx tengx guon oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih, yie mbuo laengz zingh Ziouv dongh meih nyei waac za'gengh maaih ziex nyungc njaaux taux yie mbuo ganh nyei maengc. Tov meih tengx yie mbuo, meih nyei gong-mienh, bun yie mbuo zoux nyei nyungc-nyungc haih fu-sux yaac za'gengh haih taaih meih, bun yie mbuo dorh mienh mingh taux Ziouv Yesu, mv zeiz daaih taux yie mbuo ganh hnangv. Mv zeiz kungx gorngv yie mbuo mingh dauh fai faaux jienv mienh nyei mbuox camv nyei weic liangx mienh. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo oc, bun yie mbuo za'gengh maaih naaiv nyungc hnyouv dor-ziec meih. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo mienh muoz-doic dongh ih muonz muangx haiz nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv. Tov meih Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Meih yaac goux jienv ninh mbuo sienx fim, goux jienv ninh mbuo hnamv nyei jauv nyungc-nyungc za'gengh haih yiem meih bung hlo daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv zorqv yie mbuo nyei maengc caux jienv yiem naaiv muangx haiz nyei zungv mienh muoz-doic jiu bun meih tengx goux. Dor-ziec meih en daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baengh orn oc, mienh muoz-doic aac. Muonz.